Nyob zoo os, hnub no kuj yog hnub xiab plaub nyob rau peb lub tshav pob Phuj Txaj Vam Xias Khuam ntawm no na. Hnub no kuv rov qab coj peb mus ncig saib peb cov me ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj na yom. Vim rau qhov hais tias tej zaum nag hmo ib co lawv kuj tsis tau npaj txhij ces lawv kuj tsis tau tuaj thiab, ces hnub no lawv mam li tuaj thiab no na. Ces kuv rov qab coj nej mus saib thiab mus ntsib peb cov ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj dua. Es yog hais tias leej twg tsis tau muaj tus hlub thiab xav tau tus hlub no ces los saib hauv daim video ntawm no, kuv yuav thov lawv tus fev thiab tus xov tooj rau koj na. Es tej zaum a cas koj kuj yuav yog ib tug nrhiav tau koj tus khub los yog koj tus tab los yog tus txij nkawm nyob rau hauv kuv daim video ntawm no thiab yom. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa peb thiab los yog tshooj YouTube ntawm no thiab os. Es kuv coj nej mus saib peb cov ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj nyob rau hnub xiab plaub no na. Kuj yog hais tias lom zem kawg nkaus li thiab nyob rau lub xyoo no yom. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob rau Xam Nyej Noom Pem. Koj yog nkauj Hmoob tsi thiab lub npe hu cas? Kuv yog nkauj Hmoob Muas, lub npe hu Lab no. Koj puas tau muaj hluas nraug lawm? Tseem tsis tau. Ua cas tsis muaj hluas nraug? Tsis paub li tiag, ntshe tsis zoo nkauj os. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj thiab loj siab tshaj plaws, tab sis mas tej zaum ntshe zoo nkauj dhau hluas nraug tsis kam tuaj tham. Koj puas kawm ntawv? Kuv tsis kawm lawm. Tam sim no koj dab tsi xwb? Nyob tab tom kawm xum xuem. Tab tom kawm xum xuem los? Koj tsij rau siab kawm, lwm hnub yog koj qhia koj lub hab no ces kuv mam li tuaj txhawb nqa koj na. Li ntawd. Es qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Tus fev lub cia li sau kiag tias Lab Muas no, tus lej xov tooj yog 02099516427. Yog tias leej twg nyiam thiab muaj siab rau Lab no ces sau ntawv rau Lab na, rau qhov Lab tsis tau muaj hluas nraug li. Lab koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 18 xyoo lawm. 18 xyoo tab tom tiav niam xwb, tab tom ntxim hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws li yom. Thiab nws kuj yog ib tug me nyuam ntxhais uas loj siab thiab has lus zoo kawg nkaus li na. Thiab nws kuj ua dancer los yog ua daus teb no, ua dancer rau kuv, ua las voos rau kuv cov nkauj thiab, ua las voos tom kuv pob tw. Yog leej twg xav pom nws lub cev, thaum qoj cev haib no ces mus saib hauv kuv cov nkauj na. Thov kom koj ntsib tus hluas nraug zoo os. Ua tsaug. Kuv mam nrhiav ib tug hlub koj na. Li ntawd mas. Ua tsaug. Nyob zoo os. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no no? Koj yog nkauj Hmoob tsi thiab npe hu cas? Nkauj Hmoob Xeev Lauj, lub npe Paj Zoo. Koj muaj pes tsawg xyoo os Paj Zoo? Twb muaj 20 xyoo os. Koj puas tau muaj hluas nraug os? Txog hluas nraug, hluas nraug tsis tau muaj, tab sis mas tus hlub muaj. Hluas nraug tsis tau muaj, tsis tus hlub kuj muaj lawm. Muaj txiv los yog tias muaj hluas nraug zoo los yog li cas? Muaj nyob tim ub los tsis tau los xwb. Muaj tus hlub zoo tab sis nyob tim ub los? Yog li ntawd yog koj xav thov koj tus Facebook ntawm puas laib os? Ua Paj Zoo, Paj Zoo Lauj. Koj puas muaj xov tooj os? 9517264. Yog tias muaj tus lawv nyiam koj lawv sau ntawv los nrog koj tham tej ntawd puas laib? Laib kawg mas. Nws yog ib tug neeg siab loj tshaj plaws vim rau qhov tsis tau paub tias tus tid puas yuav yus thiab ne yom? Tsis paub tias tus tid yuav tiag yuav dag ne. Yog kawg yus tsis tau tham ib co cia ua ntej os. Yog lwm hnub nws tsis yuav yus los yus thiaj li tau lwm tus na. Yog mas. Koj tuaj ua si puas lom zem thiab? Lom zem mas hnub no neeg coob dua. Koj nyuam qhuav tuaj hnub no xwb los? Nag hmo thiab hnub no. Puas yog cas wb tsis pom koj li nag hmo na? Tsis paub. Nag hmo tuaj kawg. No koj puas kawm ntawv los? Kuv twb kawm ntawv tas mos 7. Zoo kawg li os, es yog tias leej twg nyiam nws los mam li sau ntawv rau nws na. Es ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Nas Xus tuaj, nyob hauv no los yog? Nyob hauv no. Koj yog nkauj Hmoob tsi thiab koj npe hu cas? Nkauj Hmoob Xyooj, nkauj Hmoob Xyooj npe hu Ntxawm. Nkauj Hmoob Xyooj xeem Ntxawm los? Nkauj Hmoob Xyooj lub npe hu Ntxawm, koj muaj tsawg xyoo os? 18. Koj puas tau muaj hluas nraug Ntxawm? Tsis tau. Tsis tau los? Es tsis tau xav au. Tsis tau xav au hluas nraug tab sis nws lam hais xwb, yog nej sau ntawv los mas nws yeej teb ceev kawg. Koj puas kawm ntawv? Tab tom yuav pais kawm toj. Koj mus kawm dab tsi? Pais kawm phas xas Kaus Lim os. Yuav mus kawm phas xas Kaus Lim na, yog twg xav tau ib tug poj niam txawj ntawv Kaus Lim ces kav tsij maj maj na. Qhia koj tus fev rau kuv, kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Tus fev Nkauj Ntxawm Xyooj os. Koj puas muaj xov tooj? Xov tooj muaj kawg. Lej xov tooj los xov tooj na. Lej xov tooj. 96069 329. Yog hais tias leej twg nyiam Ntxawm no ces hu nyob qha rau nws tus xov tooj thiab rau nws tus fev na, nws lam tias nws tsis tau xav tham hluas nraug xwb os. Tab sis mas nej sim sau ntawv los mas, nws yeej teb nej xwb mas. Ua tsaug, koj tuaj ua si puas lom zem? Tsis lom zem li vim tsis muaj hluas nraug yog. Ne twb tias tsis xav tau hluas nraug tab sis ho tias tsis muaj hluas nraug tsis lom zem. Ua tsaug, thov kom lwm xyoo koj tau ib tug hlub koj na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv nyob hauv Phoos Xab Vam no xwb. Koj lub npe hu cas thiab yog xeem dab tsi os? Kuv hu tias Nkauj Hnub yom, Hnub Lauj Vam Meej Loj, xeem Hmoob Lauj. Los, nej puas paub tus ntawm no yog leej twg? Yog peb ib tug ntxhais nkauj Hmoob uas mus xeem niam Nkauj Ntsuab nyob rau sab Nyab Laj teb puas yog? Yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob uas muaj peev xwm thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv ntseeg tau tias peb cov Hmoob feem coob tej zaum nej yeej paub nws na yom. Tab sis hnub no kuv coj nej los noog hais tias seb nws mus xeem niam Nkauj Ntsuab li ntawd seb puas nyuaj rau nws los yog hais tias kuv yuav los noog seb nws puas tau muaj hluas nraug na. Koj mus xeem li ntawd nws puas yog ib qho nyuaj rau koj thiab? Nws tsis yog ib qho nyuaj li os, vim tias ntawd yog yus coj kev npau suav lawm yom, ces yus yuav tsum ua txhua yam kom yus mus txog yus lub hom phiaj ces yeej tsis nyuaj li thiab. Keej tshaj plaws li os. Koj yeej ib txwm xav hais tias yus loj hlob los ces yus yuav tsum ua kom tau ib tug niam Nkauj Ntsuab no los? Kuv txoj kev npau suav tiag tiag mas tsis yog niam Nkauj Ntsuab yom, kuv nyiam yog kas ua kas xab dees tej na, pem nas xab dees tab sis mas ua yus cia li los ua niam Nkauj Ntsuab lawm ces yeej yog ib qho zoo thiab. Qhov koj yog qhov zoo tshaj plaws li os. Kuv ntseeg tau hais tias peb cov ntxhais Hmoob muaj coob coob leej coob tus yom, peb yeej xav ib yam li qhov nws xav thiab, tab sis thiab peb yeej xav yog ib tug niam Nkauj Ntsuab thiab, tab sis mas tseem muaj coob coob leej nej tseem tsis tau muaj lub peev xwm los yog nej tseem txaj txaj muag na. Es kuv xav kom nws neb nas me ntsis rau nej hais tias thaum yus mus li ntawd ne nws zoo li cas xwb, yus puas muaj qhov tias txaj txaj muag los yog li cas na yom? Qhov tiag mas yom, yog tias yus pes txog qhab ntawd lawm ces txaj muag ces yeej tsis muaj lawm, vim tias yus yeej phaj kas fwb foom los txhua txoj kev txhua pas ntais na yom, qhov yus yuav tau na, ces yus yeej tsis muaj qhov txaj muag thiab yus yuav tsum ua kom tas yus lub peev xwm thiab, vim tias ntawd yog yus txoj kev npau suav ne. Yog ib qho uas zoo tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg ho xav yog ib tug niam nkauj ntsuab muaj peev xwm li nws no los nej yuav tsum tau mus saib nws cov video, tau mus xyaum nws thiab yom. Nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob uas zoo nkauj thiab loj siab tshaj plaws li. Koj siab li cas? Kuv siab 1 mev 60 sab. Tam sim no koj muaj tsawg xyoo lawm? Tam sim no muaj 22 lawm. 22 xyoo xwb. Ntuj, 22 xyoo xwb muaj peev xwm npaum no na. Kuv nug ib qho, koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj thiab. Tsis tau muaj, yog yus tseem tsis tau xav muaj xwb los yog li cas? Tseem nrhiav thiab. Tseem nrhiav thiab los? Kuv lam nug koj ib qho hais tias koj tam sim no mas yeej muab hais ncaj hais tias yus yog ib tug niam nkauj ntsuab yom, thiab yus yeej yog ib tug tib neeg uas muaj suab nrov npe lawm, es yog koj tham hluas nraug koj xav tau ib tug hluas nraug zoo li cas? Kuv xav tau ib tug kom siab dawb paug thiab yom, thiab hlub yus niam yus txiv thiab txawj ntse no yom. Yuav tsum muaj lub hom phiaj kom deb deb yam yus thiab. Yog, yeej yog ib qho uas zoo tshaj plaws li na. Koj mas muaj peev xwm tshaj plaws li os. Muaj peev xwm thiab zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Nws mas zoo nkauj cuag Kaus Lim thiab Suav xwb. Peb cov ntxhais Hmoob mas zoo nkauj li no muaj tsawg tsawg xwb yom. Koj puas zoo siab thiab uas koj tau yug los yog ib tug ntxhais Hmoob? Ua zoo siab tshaj plaws li os. Saib yus tej vaj thaj tham yom, tej khaub ncaws mas yeej zoo nkauj tiag tiag, yeej tsis swb lwm haiv neeg li. Yog xav mus hais tias tom ntej no na yog tias koj tseem mus tau deb tshaj no los yog tias koj tau mus yog ib tug niam nkauj ntsuab los yog tias yus tau nce ib qeb siab tshaj no yom, koj puas muaj lub hom phiaj hais tias koj yuav rov qab los ua dab tsi? Kuv muaj lub hom phiaj mas kuv xav rov qab los ib yam ua kuv pog kuv me yom, nkawd yeej yog ib yam xaus na yam lawv hais yug tsiaj yug txhuv thiab kuv xav los ua cov ntawd khwv npaj haus pum fam liab xav no, haus pum fam dua kas thij laiv xam khe mis na, kom xob siv cov ntawd ntau ntau vim tias nws muaj phom kab rhuav rau yus cov xub phaj kheem hees thiab nws muaj phom kab rhuav ntau ntau yam tab sis peb Hmoob tsis tau paub, peb Hmoob tseem tsis tau xav kom khwv laim coj kab daj na. Ntxhais tau hais tias ib yam li tam sim no peb Hmoob tsis tau paub ces yus tseem pheej siv tej khoom tom tej yom, ces tej khoom hauv tab laj tej ntawd ces nws muaj xam khe mis tej ntawd, ces nws koj xav los ua ib qho npaj yam yus yuav tsum siv cov khoom thaj mab xaj. Yog vim tias kuv paub tias peb Hmoob no yom, nws tiaj leej no heev, peb Hmoob mas yeej yog cov puag thaum ub los peb Hmoob yeej tu yug tsiaj yug txhuv yom, tu dab tsi los yeej ib yam lawv thaj mab xaj na, ces kuv xav muab qhov no los rov qab ua kom nws nam xaiv technology khauj los thiab, muab vib thi kas tab laj los kom ntxiv kom ntau ntau no yom, ces pab peb Hmoob kom mus deb tshaj no na. Nws yog ib tug me ntxhais Hmoob os, yeej tsis tso peb tej qub txeej qub teg los yog tias tej qub kev cai tseg li na. Ua tsaug ntau ntau rau koj, thov kom koj lub hom phiaj koj caum cuag thiab thov kom koj mus ntsib tus hlub hlub koj na, thiab hlub hlub koj phob thiab koj me thiab. Peb sawv daws yeej txhawb nqa koj txhua lub sij hawm na. Es ua tsaug ntau ntau rau koj, koj tseem muaj lub sij hawm los nrog wb tham thiab yom, ua tsaug na. Ua tsaug na. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob hauv Phoos Xab Vaj no xwb. Tuaj ua si puas lom zem thiab? Lom zem thiab mas. Koj tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tuaj tau peb hnub rau hnub no. Tsis laib hluas nraug li los? Tsis laib li. Ua cas hluas nraug coob coob kawg ne cas ho tsis laib? Es yog lawv cov xwb ne. Hais tau tu siab tshaj plaws li os. Koj lub npe hu cas thiab koj yog xeem dab tsi os? Kuv hu Paj no, xeem Hmoob Vaj. Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 23 xyoo los. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj li los? Qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Kuv tus fev sau ua Jenny Wang no, ua npe Askiv ho. Tus npawb yog 02092376891 os. Lawv hu xov tooj los koj tsum teb na. Teb koj mas, tsis muaj tus hu los xwb. Tam sim no koj puas kawm ntawv los? Tsam no tsis kawm los. Koj ua dab tsi xwb? Tsam no ua hauj lwm lawm xwb. Ua hauj lwm los? Ua hauj lwm dab tsi? Ua hauj lwm kho fais fab xwb. Kho fais fab. Ua hauj lwm kho fais fab no na. Yog hais tias leej twg xav tau ib tug poj niam twb txawj kho fais fab ces kav tsij maj maj na. Thaum twg yus cov fais fab hauv tsev puas los nws kho nws xwb, tsis tau mus ntiav leej twg tuaj kho li na yom. Keej tshaj plaws li os. Kuv mam li nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Es kav tsij rau rau siab ua hauj lwm, peb cov ntxhais Hmoob cov kawm ntawv tiav tau hauj lwm ua li nej mas muaj tsawg tsawg xwb, koj puas zoo siab hais tias yus tau ib txoj hauj lwm zoo ua thiab? Zoo siab heev li os. Koj yeej nyiam kho fais fab los? Yog mas. Koj tsis ntshai fais los? Thaum xub thawj kuj ntshai thiab tab sis yog yus kawm kawm mus kawm los no ces yus paub tias yus kawm fais fab yom, ces koj xam maj paub tias nws an tab lais thiab tsis an tab lais li cas na, ces koj ho kho tau fais fab thiab koj tsis ntshai nws ntawd. Muaj vib thi poob kas kom tsis txhob xov li ntawd. Yog ib qho uas zoo tshaj plaws li na yom. Es ua tsaug ntau rau koj, thov kom xyoo tshiab no ntsib ib tug hlub hlub koj na. Ua tsaug. Tsaug thiab. Zoo os. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Moos Kham os. Wow, nkauj Hmoob Moos Kham na. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv lub npe hu Ntxawm os, xeem Hmoob Vaj. Koj muaj tsawg xyoo los? 19 xyoo. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tam sim no koj ua dab tsi xwb, koj puas kawm ntawv los? Kuv tsis kawm ntawv, kuv nyuam qhuav kawm xeem xuam tas. Los, qhia koj tus fev thiab tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Tus fev Paj Dib Vaj os, lej xov tooj tsis nco qab, saib. Saib tso los na, nws kuj muaj siab kawg thiab tos me ntsis na, nws saib tus xov tooj no mam li qhia rau nej na yom. Nws kuj yog ib tug me nyuam ntxhais uas ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Peb cov ntxhais Hmoob tam sim no yeej tsis swb lwm haiv neeg kiag thiab na yom, yeej muaj cov zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab na. Li cas? 779642222. Yog hais tias leej twg nyiam thiab muaj siab rau nws no ces hu ncaj qha rau nws tus xov tooj los tau, ho sau ntawv rau nws tus fev los tau na yom. Yog lawv sau ntawv los koj yuav tsum teb lawm na. Ua li cas tsis muaj hluas nraug kiag li? Tsis paub, twb zoo nkauj kawg. Twb zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg li. Nej tuaj pes tsawg leej puas lom zem os? Tuaj coob, lom zem kawg. Nej tuaj rov qab xwb los nej tuaj pw os? Tuaj pw os. Ho kom ntsib tus hlub rau siab xav na. Ua tsaug rau koj. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Phu Nkam Nws. Os, koj yog nkauj Hmoob tsi thiab npe hu cas? Kuv yog nkauj Hmoob Lias, npe hu Ntsais Lias li. Hu cas no? Ntsais Lias. Ntsais Iab los? Ntsais Lias. Os, Ntsais Lias no na, nws lub npe zoo tshaj plaws li os. Koj muaj pes tsawg xyoo los Ntsais Lias? Muaj 18 xyoo os. Koj puas kawm ntawv los? Tsis kawm lawm. Ua cas ho tsis kawm ntawv? Kawm tag mos xya. Os, nyuam qhuav kawm tag los? Tam sim no koj ua dab tsi xwb? Nyob tsev ua paj ntaub tej xwb. Nyob tsev ua paj ntaub, yog ib tug me ntxhais mloog lus tshaj plaws na. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Ua cas ntxim hlub tag npaum pheej tsis muaj hluas nraug li? Es tsis paub thiab. Tsis paub thiab. Qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Fev yog Ntsais Lias li, ho xov tooj yog 9593958 2. Ua tsaug na, kuv mam li nrhiav ib tug hluas nraug haib rau koj na. Koj nyiam hluas nraug zoo li cas? Cov zoo cas los tau. Tus koj nyiam tus nraug los tus yug? Tham ma das tsis rog rog tsis yuag yuag yom? Yog cov plab zais do do pliaj koj puas nyiam? Yog tias zais tau thiab do pliaj tau zoo kuj nyiam thiab. Yuav tsum zais tau zoo nraug thiab do pliaj tau zoo nraug thiaj nyiam thiab na. Ua tsaug ntau, kuv mam nrhiav ib tug zais plab thiab do pliaj tau zoo nraug rau koj na. Ua tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj nyob qhov twg tuaj cas zoo nkauj luaj li? Nyob hauv Luam Phab Npas tuaj. Ua, nkauj Hmoob Luam Phab Npas na. Koj puas paub kuv? Tsis paub. Ua cas tau xiam tag luaj li. Tsis paub ces kav liam kuv tsis qhia. Ces wb los noog seb koj muaj pes tsawg xyoo thiab koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv muaj 21 xyoos, hu Nis Las xeem Yaj. Koj puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug no, cov hluas nraug sau ntawv kuj muaj thiab mas, tab sis tus yuav yuav kiag yuav tsis muaj li as. Tsis tau muaj tus yuav yuav tab sis muaj cov niag sau ntawv tuaj dag dag yus xwb puas yog? Niag tsov tom txawj dag no. Tam sim no koj puas kawm ntawv lawm? Kuv tseem kawm ntawv. Koj kawm dab tsi? Kuv kawm vis xab vab kam xyoo plaub. Wow, yog ib tug ntxhais kawm ntawv siab kawg nkaus li na. Qhia koj tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Kuv tus xov tooj yog 91568153. Koj tus Face ne? Tus Facebook yog Nis Las Yaj. Koj tso koj daim duab puas yog? Tso kuv daim duab. Yog tias leej twg nyiam nws no ces sau ntawv ncaj qha rau nws na. Nws ib tug ntxhais kawm thiab os, nej txhob hais lus ua dog dig rau nws na. Thov kom koj ntsib tus hlub thiab thov kom xyoo tshiab no koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb os. Ua tsaug kom tsij rau siab kawm na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj yog nkauj Hmoob Luam Phab Npas los? Yog mas. Nkauj Hmoob Luam Phab Npas zoo nkauj. Kuv niam hais tias nkauj Hmoob Xeev Khuam thiaj zoo nkauj xwb os, lawv nkauj Hmoob Luam Phab Npas haj yam zoo nkauj. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Hu Si Las xeem Yaj. Si Las los? Wow, lub npe haib tiag li os. Koj muaj tsawg xyoo os? 18 xyoo os. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Qhia koj tus Face kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj seb. Si Las Yaj. Tus xov tooj ne? 958050408 os. Yog leej twg nyiam tiag mas sau ntawv los, tsis nyiam txhob hu los dag nws, vim rau qhov nws zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab nws tsis tau ntsib hluas nraug coob leej ces tsam ib ntsis nws vwm rau nej na. Koj kawm ntawv hoob tsi os? Kuv kawm txog mos xya ces tsis tau kawm. Kawm cov mos xya los? Nej tuaj ua si hauv Xa Vas no puas lom zem thiab? Lom zem kawg. Nej tuaj tau pes tsawg hnub no? Tuaj tau peb hnub. Puas tsim nyog qhov tuaj deb deb tuaj? Tsim nyog kawg li. Nyob rau Luam Phab Npas tuaj noj peb caug thiab cas nej ho xaiv tuaj hauv no? Es xav tuaj no lom zem dua. Xav tuaj kom txawv nroog puas yog? Ua tsaug, thov kom lwm xyoo koj ntsib tus hlub thiab kuv mam nrhiav ib tug haib rau koj na. Ua tsaug. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj ua si hauv no? Nyob Luam Nam Tha tuaj. Nkauj Hmoob Luam Nam Tha zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Lab Me Nas Xyooj os. Koj muaj tsawg xyoo os? Muaj 20 xyoo lawm. Koj puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj, tuaj nrhiav no. Tuaj nrhiav hluas nraug Hmoob hauv Xeev Khuam los? Yog mas. Koj tuaj tau pes tsawg hnub no puas lom zem thiab? Nyuam qhuav tuaj txog nag hmo ces tuaj nag hmo ib hnub thiab hnub no xwb. Puas tsim nyog qhov tuaj deb deb tuaj? Tsis tsim nyog. Vim tias hnub no twb rov qab lawm, nag hmo tuaj los nag thiab ces. Tuaj txog ntuj los nag thiab ces hnub no tseem rov qab mus tsev thiab tsis tau laib hluas nraug li na puas yog? Yog, yog. Hluas nraug Hmoob Xeev Khuam no mas pawv twb tas li lawm. Nej tuaj ua si hauv no pes tsawg leej os? Peb tuaj ob peb leeg thiab. Los qhia koj tus xov tooj koj tus Face kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj seb. Laib kawg mas. Tus Face yog Lab Me Nas Xyooj, tus npawb thoo yog 95992397. Tam sim no koj puas kawm ntawv los? Tseem kawm kawg. Koj kawm xyoo dab tsi los yog koj kawm hoob dab tsi os? Kuv kawm xyoo ib os. Kawm dab tsi? Kawm phas xas Askiv, kiam phas xas Askiv. Os, kawm phas xas Askiv. Yog leej twg xav tau ib tug me nyab txawj hais lus Meskas ces kav tsij ceev ceev na. Hu kiag rau nws tus xov tooj no, nws tus Face na yom. Nws kuj yog ib tug me ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li os. Xav tias ntshe nrog nkauj Hmoob Xeev Khuam thiaj zoo nkauj xwb na. Lwm lub nroog tseem zoo nkauj tshaj thiab yom. Ua tsaug thiab zoo siab qhov nej tseem tuaj koom peb noj peb caug hauv no thiab. Ua tsaug ntau ntau na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj puas paub kuv? Paub kawg. Kuv yog leej twg? Yog niam Ntxoov Khwb. Niam Ntxoov Khwb. Tsis yog niam Ntxoov Khwb, niam Vam Khwb. Os, tus no tseem yog qhia yog tus puas tas puas tas twb tsis paub, kuv xiam thaj tshaj plaws li. Ua tsaug ntau koj tseem paub kuv thiab. Koj tuaj ua si puas lom zem os? Kuj xwb tias lom zem kawg li. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob xeem Luam Nam Tha. Koj muaj pes tsawg xyoo thiab lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv muaj 23 xyoos, npe hu Hnub xeem Xyooj. Tam sim no koj ua dab tsi xwb? Kuv ua hauj lwm xwb. Ua hauj lwm dab tsi os? Nyob hauv hoo maum. Koj yog nais maum los? Yog mas. Ntawm no yog ib tug nais maum. Yog hais tias leej twg muaj mob muaj nkeeg, yog ib tug txiv neej nyiam nyiam muaj mob laj mus hoo maum no ces kav tsij tham nws na, es nws mam li yog tus kho koj na yom. Yog tus nais maum kho sab nraud thiab tseem kho lub siab tib si na puas yog? Koj puas tau muaj hluas nraug mas? Tsis tau. Tsis tau muaj hluas nraug, leej twg yog tus muaj hmoo tshaj plaws thiaj li tau nws os, vim rau qhov peb cov ntxhais tam sim no cov ua hauj lwm no muaj tsawg tsawg xwb na. Koj qhia koj tus fev kuv nrhiav ib tug hluas nraug no koj. Tus fev yog Nkauj Hmoob Xyooj. Koj tus xov tooj ne? 991720061. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug nais maum rau koj thiab na. Ua li ntawd, ua tsaug. Koj puas nyiam mas? Nyiam kawg. Ua tsaug ntau ntau, thov kom ntsib tus hlub na, thiab ua tsaug nej tseem tuaj koom peb nyob peb caug nyob hauv Xa Vas no thiab. Ua li ntawd, ua tsaug ib yam. Ua tsaug na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si no? Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Koj yog nkauj Hmoob dab tsi thiab npe ua cas? Nkauj Hmoob Lauj. Paj Ntsais los? Koj muaj tsawg xyoo os Paj Ntsais? Kuv muaj 17. Koj puas kawm ntawv los? Kawm ntawv hoob tsi os? Mos tsib. Cas wb hais lus ceev li. Koj puas tau muaj hluas nraug? Muaj mas. Muaj los? Es koj tus hluas nraug neb mam thaum twg neb mam sib yuav na? Cia kawm ntawv kom tas txoj hauj lwm mam li sib yuav. Twb tsis tau paub xyov puas tseem sib yuav thiab los? Yog ntawd ces muab koj tus fev hauv no kuv nrhiav ib tug ntxiv yom. Tau mas, hu ua Paj Kub. Koj puas muaj xov tooj? Muaj kawg. 02096472983. Yog hais tias lawv hu los koj tham lawv puas tau mas? Tau kawg. Yog li ntawd ces kav tsij hu los na. Nws hais tias nws muaj hluas nraug kawg tab sis nej hu los nws yeej tham tau thiab, vim rau qhov tsis paub tias xyov lawv puas yuav yus thiab na yom. Tham ib tug xam hoo cia yus thiaj tsis mob siab os. Es ua tsaug rau koj, thov kom koj tus hlub neb sib hlub na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv nyob tom Xam Nyej tuaj. Nkauj Hmoob Xam Nyej los? Xam Nyej Noom Pem puas yog? Yog, nyob Xam Nyej Noom Pem no. Koj yog nkauj Hmoob dab tsi thiab npe hu cas? Kuv yog nkauj Hmoob Muas thiab hu Ntxawm no. Ntxawm Muas no los? Ua, zoo nkauj tshaj plaws li, koj puas tau mus kho ntsej muag na? Tsis tau kho li os. Cas muaj cas li. Es niam txiv muab los li no ces yeej muaj no. Niam thiab txiv muab los xwb no na, tsis tau mus kho no na. Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv twb muaj 20 xyoo rau xyoo no lawm. Tam sim no koj puas kawm ntawv lawm? Kuj tsis kawm lawm thiab. Ua dab tsi xwb? Tab tom qhib lub hab xom xuaim os. Qhib lub hab xom xuaim los? Nyob tom Xam Nyej los? Yog kawg. Yog tias ib tug los ze tom Xam Nyej ces mus txhawb nqa thiab na. Koj lub hab hu li cas? Kuv lub hab yog, kuv twb tiv paib ntawm kuv nab hab yog Ntxawm Muas thiab tso npawb xov tooj tib si os. Qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj hauv no, kuv nrhiav ib tug hluas nraug koj thiab, kuv nrhiav coj lub qhab rau koj thiab. Kuv tus npawb xov tooj yog 54539864 os. Ho kuv tus fev yog Ntxawm Muas sau phas xas Askiv no. Los koj tsis tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tiag li. Tiag, tseem tuaj nrhiav tsis laib ne. Tuaj nrhiav tsis laib li. Tsis ua cas, kuv mam nrhiav rau koj, nrhiav hauv no yooj yim tshaj nrhiav sab nraum no. Xav kom tau tus nyob hauv ko, koj nrhiav rau kuv na yog li na. Kuv mam li nrhiav ib tug haib rau koj na. Es lwm hnub yog tias kuv nrhiav tau Hmoob Mes Kas yog lawv los yuav koj no ces 5000 ces 2500 kuv na. Tau kawg mas. Ho yog Hmoob Nplog ces ib leeg ib choj. Ua li. Ua tsaug ntau, thov kom tau tus hlub. Yog ib tug me ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li na. Ua tsaug na. Ua tsaug thiab. Ua tsaug na. Nyob zoo os. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Phoo Ngam os. Luag me ntsis puas laib? Luag kiag. Txaj muag tsis kam luag li. Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 14 xyoo. 14 xyoo xwb mos liab tshaj plaws na. Koj puas kawm ntawv os? Tsis kawm os. Ua dab tsi xwb? Tam sim no koj ua dab tsi xwb? Nyob xwb. Nyob hauv tsev, muab lub kaus tshem, nyob hauv tsev pab niam pab txiv hauj lwm thiab los tsis pab thiab na? Pab thiab mas. Pab me me los? Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu Yaj Oob os, xeem Hmoob Tsab. Qhia koj tus fev thiab tus xov tooj hauv no kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Kuv tus fev hu Nkauj Hmoob Tsab, kuv tus xov tooj es kuv tsis siv npawb. Koj siv fev xwb los? Tso koj daim duab los? Ntawm no kuj yog ib tug me nyuam ntxhais uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Yog leej twg nyiam no ces nej hu tsis laib rau nws tus fev no ces hu rau kuv, kuv mam coj nej mus tias kuv paub nws zoo. Yog tias nws dag dab tsi nej, nej qhia kuv, kuv mam coj nej mus ntawm nws lub tsev na. Ua tsaug, thov kom koj tau ib tug hlub na. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Xais Xoom Npun. Xais Xoom Npun los? Nyob nram Moos Cab puas yog? Nyob nram Moos Cab. Tuaj ua si deb kawg thiab yom? Puas deb? Deb thiab. Nej tuaj pem tsawg leej os? Tuaj ob leeg. Ob leeg xwb los? Nrog niam tuaj los yog nrog leej twg tuaj? Nrog ib tug viv ncaus tuaj. Nrog ib tug viv ncaus tuaj na. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab lub npe hu cas? Kuv yog nkauj Hmoob Xyooj, lub npe hu Paj Ntsais. Paj Ntsais Xyooj na, zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Koj muaj pes tsawg xyoo os? Kuv muaj 16 xyoo os. Koj puas kawm ntawv los? Kuv tab tom kawm mos 5 xyoo no. Rau siab kawm ntawv na, koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug zoo nraug rau koj. Kuv tus fev sau phas xas Askiv ne Paj Xais no, ho kuv tus npawb 020568848. Yog tias leej twg nyiam nws no ces sau ntawv ncaj qha rau nws tus xov tooj los yog tus fev na yom. Nws yog ib tug me nyuam ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws. Lawv hais tias di ncauj nyias ntshai daim nplooj nqeeb no ces yog nws ntag na. Zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li os. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv nyob ntawm Xeev Khuam no xwb. Nyob lub zos hu cas? Nyob lub zos hu Npab Noog Mis Xais no. Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 17 xyoo os. Koj puas tau muaj hluas nraug na? Kuv tsis tau muaj. Koj puas kawm ntawv los? Kuv tseem kawm kawg, tam sim no kuv kawm nyob rau mos 7. Los koj xav tias kawm ntawv tag yuav mus ua dab tsi xwb? Qhov no nyob ntawm yus xav ces kuj tias kawm tag ces mus nrhiav ib qho kawm ces mus ua ib qho a xib rau yus, tab sis mas tsis tau maj ntsais tias yog yuav pais kawm dab tsi. Tsis tau paub tias tsam ho yuav txiv ua ntej thiab no los? Tsis tau muaj nraug thiab tsis tau hais txog qhov yuav txiv. Tsis ua cas, txhob txhawj, kuv mam nrhiav hluas nraug rau koj. Kuv mam nrhiav txiv rau koj kom koj txhob kawm tiav kiag. Qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Tau kawg, kuv tus fev lub npe hu Ab Ntxhais no, ho tus npawb yog 02096679884. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Ua tsaug. Tab sis los sau ntawv koj yuav tsum teb os. Teb kawg. Li ua tsaug na. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob Xeev Khuam no xwb. Koj nyob lub zos hu cas? Nab Hais. Nyob nram Nab Hais no na. Koj yog nkauj Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Lub npe hu cas? Hu Nkauj Ntxoo Lauj no. Nkauj Ntxoo Lauj no yom. Koj muaj tsawg xyoo os Nkauj Ntxoo? Kuv muaj 20 xyoo os. Koj puas tau muaj hluas nraug os? Hluas nraug muaj. Hluas nraug muaj los? Es thaum twg mam sib yuav? Tsis tau yuav, tseem tshuav ntev. Es yog koj twb muaj hluas nraug es koj puas kam qhia koj tus fev thiab tus xov tooj rau hauv no? Qhia fev xwb puas laij? Hu Nkauj Ntxoo Lauj no. Yog hais tias koj twb muaj hluas nraug tab sis yog tias muaj lwm tus sau ntawv tej ntawd tuaj rau koj, koj puas kam nrog lawv tham mas? Ua phooj ywg tau kawg. Ua phooj ywg xwb tau kawg, phooj ywg mus ua phooj ywg los ces mam sib tham. Ua tsaug koj, thov kom neb sib hlub na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv nyob Phoo Mis Xais xwb. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab npe hu cas? Kuv yog nkauj Hmoob Yaj, kuv lub npe hu Nkauj Lis no. Nkauj Lis los? Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Ua cas zoo nkauj los tsis muaj hluas nraug li? Yog zoo los yeej muaj li os. Ces yus tsis maj cai tias xyov yus puas zoo nkauj li los? Tsis yog, yeej zoo nkauj kawg tab sis tej zaum tsis tau txog yus tus xwb. Koj puas qhia koj tus fev rau hauv no kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj? Tau kawg, kuv tus fev yog Nkauj Lis Yaj no. Koj tus xov tooj ne? Xov tooj yog 951490334. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Koj puas tseem kawm ntawv los? Kuv tsis kawm, kuv twb tawm lawm. Tam sim no koj ua dab tsi xwb? Nyob xaws khaub ncaws tej xwb. Nyob xaws khaub ncaws, tus twg xav tau tus poj niam tuaj txawj xaws khaub ncaws ces kav tsij maj maj tsam ib pliag ces tsis tau, zoo nkauj thiab tseem txawj khwv nyiaj rau tus kheej thiab. Koj puas laib thov tej laus li nyiaj siv li? Tej thaum yus tsis muaj yus kuj tseem thov thiab. Tab sis yeej tsawg puas yog? Yog. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Es thov kom ntsib tus hlub os. Tau a. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Wow, hais lus nrov kawg li lauj. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Peb nyob Thoob Hais a. Nkauj Hmoob tiaj Rhawv Zeb los? Nkauj Hmoob tiaj Rhawv Zeb. Koj lub npe hu cas, xeem dab tsi os? Kuv hu Paj, kuv xeem Hmoob Thoj. Npauj xeem Thoj los? Paj. Paj xeem Thoj, cas kuv yuav hloov tswv. Koj muaj tsawg xyoo os Paj? Kuv 21 xyoo. Koj puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug mas yeej muaj tab sis tus hlub tsis tau muaj. Muaj cov sib tham ua dog li xwb puas yog? Muaj cov sib tham dog dig xwb tsis tau muaj tus tseem ceeb. Koj puas xav tau ib tug tseem ceeb os? Xav mas. Koj nyiam hov nraug zoo cas? Kuv hais kiag tias yus tsis muaj cai xaiv thiab tsis paub, tsis paub. Tus zoo cas los tau, tsuav nws hlub yus xwb. Tus zoo cas, tus zoo li cas los tau. Tam sim no koj ua dab tsi xwb os? Kuv nyob hauv tsev, nyob hauv tsev ua liaj ua teb tej ntawd xwb. Yog ib tug me ntxhais ua liaj ua teb, tab sis mas ua cas dawb zoo nkauj luaj li. Tuaj tim tshav pob ces tham qhov peb ces dawb xwb. Yog kawg, yog ib yam nws hais na, tab sis nws yeej dawb zoo nkauj os. Qhia koj tus xov tooj thiab tus fev, kuv nrhiav tuaj nrog rau koj. Xov tooj tsis nco qab tab sis fev tau kawg. Kuv tias xov tooj tsis nco qab tab sis tus fev laiv kawg. Tus fev os, Nkauj Hmoob Dawb no. Nkauj Hmoob Dawb los? Ces koj tso koj li duab puas yog? Kuv tso kuv daim duab hnav khaub ncaws dawb dawb. Ib yam li tias ub no los nrov ces nej mloog zoo nkaus wb sib ceg tab sis tiag tiag mas tsis yog. Wb hais zoo xwb yom. Yog hais tias leej twg nyiam nws no ces sau ntawv ncaj qha rau nws tus fev, nws mam nrog nej tham. Nws kuj yog ib tug me ntxhais Hmoob uas loj siab zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Es ua tsaug rau koj. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj ua si no? Nyob ntawm npab Na Au. Na Au nyob qhov twg ne? Nyob thaum thoob Hais Him ntawd. Nyob tom thoob Hais Him na. Nyob ze tom Thav Zeb puas yog? Yog kawg. Koj yog nkauj Hmoob xeem tsi thiab npe ua cas? Kuv yog Hmoob Lauj, hu Paj Tshiab no. Paj Tshiab Lauj los? Koj muaj tsawg xyoo os? Xyoo no yog muaj 17 xyoo. Koj puas tseem kawm ntawv los? Kawm kawg. Kawm hoob dab tsi? Kawm mos 7, tab tom cuav mos 7. Los, qhia koj tus fev thiab koj tus xov tooj rau kuv, kuv nrhiav hluas nraug rau koj, koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Muaj ces qhia kuv mam nrhiav hluas nraug rau koj yom. Laiv kawg, laiv kawg. Tus npawb yog 02058335703 os, ho tus Facebook yog AMALALNC os. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Koj tuaj ua si puas lom zem thiab os? Hnub no lom zem kawg, neeg coob kawg. Hnub no yog xiab tsi lawm koj puas paub? Hnub no yog xiab 4 xwb. Koj tuaj tau pes tsawg hnub no los? Tuaj lawm ib peb hnub no. Tuaj txhua txhua hnub li yom? Yog kawg. Tuaj txhua txhua hnub los tsis laib hluas nraug li thiab na. Yog. Kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj lwm lub xyoo no mam coj koj tuaj. Ua li os, ua tsaug thiab, ua tsaug na. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv nyob Luam Phab Npas tuaj. Luam Phab Npas los? Nkauj Hmoob Luam Phab Npas na. Koj lub npe hu cas thiab yog xeem dab tsi os? Kuv lub npe hu Paj Zoo os, kuv yog xeem Hmoob Thoj. Koj muaj tsawg xyoo los Paj Zoo? Kuv muaj 23 xyoos os. Nej tuaj puas coob os? Peb tuaj ob peb leeg thiab. Xav hais tias tuaj nrhiav tus hlub no los? Xav tias tuaj nrhiav tus hlub, tsis paub tias xyov puas muaj. Tsis paub tias xyov puas muaj, kav liam tsis ua cas, kuv mam nrhiav hauv YouTube rau koj. Qhia koj tus fev thiab tus xov tooj rau kuv hauv no kuv nrhiav rau koj na. Kuv tus fev yog Paj Zoo Thoj, kuv tus lej xov tooj yog 77947711 os. Tam sim no koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 23 os. Koj ua dab tsi xwb? Kuv tseem nrog kuv niam kuv txiv nyob thiab kuv kawm me ntsis xoom xuaim ntawd xwb os. Kawm ua zoo nkauj yom? Tos koj zoo nkauj. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj kom lwm xyoo koj thiaj tau noj su na. Ua tsaug ntau. Tam no ntshe twb tshaib tshaib plab lawm tsis muaj hluas nraug coj mus noj mov li puas yog? Yog mas. Ua tsaug na. Ua tsaug koj. Nyob zoo os. Nyob qhov twg tuaj ua si no? Xam Nyej Noom Pem los? Koj yog nkauj Hmoob tsi thiab npe hu cas xeem, nkauj Hmoob xeem tsi thiab npe hu cas? Hu Paj Kub Yaj xeem Hmoob Yaj. Paj Kub Yaj xeem Hmoob Yaj. Puas yog? Paj Kub xeem Hmoob Yaj los yog Paj Kub Yaj xeem Hmoob Yaj na? Paj Kub xeem Hmoob Yaj. Koj muaj tsawg xyoo os Paj Kub? Kuv muaj 21 xyoo os. Tam sim no koj ua dab tsi xwb os? Tam sim no nyob xwb. Nyob pov pob no xwb los? Koj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua rau koj tus kheej los? Kuv tsis muaj, kuv kawm tag mos 7 ces kuv tsis pes kawm tau ces kuv nyob ua liaj ua teb. Yog ib tug me ntxhais ua liaj ua teb xwb tab sis zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj npaj tham mas xaj xwb na. Tsis tau mus xav tshuaj dawb li puas yog? Tsis tau. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tso koj tus fev thiab tus xov tooj hauv no kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Kuv tus fev ces tus phij ces Paj Kub ces nyab vaj ces Yaj. Tus xov tooj ne? 02058131207. Ua tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Koj tuaj ua si puas lom zem os? Tsis lom zem tsis muaj tus hlub nrog luag. Vim tias tav su zus ces pib tshaib plab tsis muaj hluas nraug coj mus noj mov puas yog? Tsis ua cas, lwm xyoo kuv mam nrhiav kom tau ib tug los coj koj mus noj mov na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj ua si no? Peb nyob tom Moos Khu no. Nyob Moos Khu nyob lub zos hu cas? Peb nyob ntawm Noom Luam. Noom Luam, ua nkauj Hmoob Noom Luam ntag. Ua cas nkauj Hmoob Noom Luam cas zoo nkauj lawm li, zoo nkaus tod twb nyob npab nauj tsawv sav. Yog mas peb nyob npab nauj mas. Ua lawv nkauj Hmoob npab nauj tab sis zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis kuv tsis tau mus ntev, tam sim no ntshe tsis npab nauj lawm pob. Tam sim no yeej tseem zoo li qub xwb, tam no zoo nkaus tib neeg tseem tsawg dua thaum ub os, ib yam lawv khiav los nyob hauv nroog tas na. Ces tseem npab nauj zog qub thiab. Yog mas. Ua zoo nkauj tshaj plaws li os, koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi thiab npe hu cas? Kuv yog nkauj Hmoob xeem Vaj os. Nkauj Hmoob Vaj thiab. Ntuj, yog nkauj Hmoob Vaj tseem muaj cov zoo nkauj tshaj kuv thiab os. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Sua. Sua Vaj no los? Koj puas tau muaj hluas nraug? Kuv tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Tso duab, tso fev thiab tso npawb xov tooj hauv no kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug haib rau koj. Li ntawd mas kuv tus fev ces sau Sua Vaj no xwb. Kuv tus xov tooj yog 9936429. Tsaug, kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug haib rau koj na, kom lwm xyoo koj tau coj tuaj pov pob na. Koj tam sim no koj puas kawm ntawv los? Kuv tsis kawm los. Koj ua dab tsi xwb? Tam sim no ces kuj nyob tib thaum khoom ces kuv me lawv muaj hauj lwm ces kuj nrog lawv ua hauj lwm tej mas. Nyob kov xov tooj li tim tod tej ntawd puas yog? Ib tug nyab tim tod ces hu rau nws tau lawm. Ua tsaug rau koj, zoo nkauj tshaj plaws li na thiab ntxim hlub tshaj plaws li, thov kom tau tus hlub os. Ua tsaug. Nyob zoo os. Koj tuaj ua si puas lom zem os? Qhov tuaj txog me. Tuaj txog ntua no cas tuaj lig luaj na. Tseem thaij tshuaj rau lawm. Kuv xav tias ntshe nws tub nkeeg sawv lig tiag tiag tsis yog, nws tseem khwv nyiaj tim tsev nws mam tuaj na puas yog? Sawv ntxov heev tsis tau laib pw li. Sawv 4 moos los thaij qhov peeb rau lub qhab puas yog? Yog ib tug ntxhais nquag tshaj plaws li os, tab sis kuv coj nej mus noog nws lub npe thiab lub xeem tso. Koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu Phuab, xeem Hmoob Vaj. Koj puas tau muaj tus hlub na? Tus hlub muaj lawm. Es hluas nraug ne? Hluas nraug tsis tau muaj. Tus hlub muaj tsis tau muaj hluas nraug. Es koj twb muaj tus hlub, tsis tau muaj tus hlub tsis muaj hluas nraug yom? Es koj twb muaj hluas nraug es koj puas kam qhia koj tus fev os? Lawv mam tus fev sau Phuab Vaj no xwb. Es tham ob peb tug xam hoo cia thiab tsis mob siab yom? Koj muaj tsawg xyoo os Phuab? Kuv muaj 21 os. 21 los? Tab tom nto niam xwb. Ntawm no kuj yog peb ib tug ntxhais hu nkauj thiab yom. Peb ib tug ntxhais Hmoob uas hu nkauj lub suab zoo tshaj plaws na. Kuv kuj nyiam nws suab kawg nkaus thiab nws kuj hu tau tej co nkauj haib xws li zaj tias khuv xim hmo ntawd tshaj plaws li yom. Tsis cia kuv cev xeeb koj tub. Kuv nyiam nws txoj nkauj tshaj plaws na. Tab sis ua cas nej kuj paub nws thiab yom, ua cas nej kuj tsis tau paub thiab. Yog leej twg paub nws los tsis tau paub nws no los ho mus txhawb nqa nws cov nkauj thiab na. Nej mus sau tias Phuab Vaj tom YouTube xwb ces yeej pom cov nkauj tawm ntau los na yom, ntau li ntau xwb puas yog Phuab? Ntau li ntau, tsis nco qab hais pes tsawg txog li. Nej mus txhawb nqa nws thiab. Ho yog leej twg ho nyiam nws no los sau ntawv nrog nws tham ua si los yeej tau thiab na. Tab sis yuav tsum tham tej qho kom tseem ceeb thiab, txhob tham tsis muaj laj yeej tsis teb thiab puas yog? Tham tsis muaj laj yeej kuv tsis teb. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj ua si no? Xias Khuam no xwb. Koj nyob lub zos hu cas? Nyob Laj Huab. Nkauj Hmoob Laj Huab los? Koj yog xeem Hmoob tsi thiab npe hu cas? Xeem Hmoob Yaj, npe hu Nas Lis os. Koj muaj tsawg xyoo os? Muaj 21 os. Puas tau muaj hluas nraug Nas Lis? Tsis tau muaj. Qhia koj tus fev thiab tus xov tooj kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj. Kuv tus fev sau Nas Lis Yaj ntawv Hmoob os. Ho npawb ces yog 020910680, 91050187. Puas tas nws hais yuam kev lawm na. Txhob hu rau tus puas tas tsis laib os, hu rau tus tom qab no thiaj laib na yom. Yog vim li cas tsis tau muaj hluas nraug no zoo nkauj tag npaum na? Kuj tseem ngoo tias cas tsis muaj thiab na. Tseem ngoo rau yus tus kheej thiab. Tsis meej cai tias yog ua cas yom. Yog ua cas yog ho tsis muaj li thiab. Tsis ua cas, kuv mam nrhiav rau koj lwm xyoo yeej yuav tsum laib xwb li. Tam sim no koj ua dab tsi xwb, koj puas kawm ntawv los? Kuv tsis kawm ntawv, kuv muag khoom online. Muag khoom online los koj muag dab tsi? Muag brand PP os, muag tshuaj pleev ntsej muag. Muag cov cream PP xim dub ntawd puas yog? Yog. Xav tau no los nej tuaj yeem sau ntawv rau nws tau na yom. Sau ntawv rau nws tus fev thiab tus xov tooj tab sis nws mam li xa rau nej na. Lwm xyoo kuv mam nrhiav tus nrog rau koj, thov kom ntsib tus hlub koj na.